province de Kinshasa, circonscription Lukunga, Kinshasa 1. Nombre de sièges 14 sont élus. Tambwe Mposhi, Charma, Eliezer. Ouais! Oh! MK. De Eliezer? Fayoulou Madidi Martin. DO. Mamba Kabamba Jean-Jacques. MLC. Mova Sakani Henri. PPRD. Mwamba Kazadi Tony. UDPS Tshisekedi. Lyotan Jolie, bienvenue. AAB. Kayumba Chikiloué Bernard. AAAC. Feza Motema Christine. AAA. Pelenda Makengo Willy. PPRD. Okende Senga Chérubin. AMK. Mbemba Kabuya Samuel. ABCE. Masumbuko Nyenyezi Solange, AFDCA. Sakombi Molendo, UNC. Katasi Kiala Kennedy, AABC. Kinshasa 3, Mont-Amba. 11 sièges sont élus. Kabound à Kabound Jamar, UDPS Tshisekedi. Kibuka Kiakiese Raphaël, MLC. Mwabilu Mbayu Mukabu Pius, AAA. Usafu Buchemuni Daniel, AMK. Masamba Makiese Rémi, UDPS Tshisekedi. Mbau Sukisa Daniel, MLC. Mbikai Mabulu Steve, AFDC et alliés. Mayo Mambeke Jean Baudouin, UNC. Motemona Gibolum Godard, PPRD. Kalala Midibu Jean Boubal, DO. Mbungu Néron, ACO. Kinshasa 2, Funa. 12 sièges sont élus. Nemba et Soukou Léon, AFDC et alliés. Vwanga Mukongo Christelle, AMK. Zindi Pululu Cerveau Pichou, AAB. Lebe Mubia Florent, AAAC. Wamu Ataminia Henriette, UDPS Tshisekedi. Chomba Ntundu Colette, MIP. Mangai Mumvunga Patrick, AAA. Ingele Ifoto Jean-Marie, APECO. Balenza di Balenza Paul, AABC. Lukulasi Massamba Jean-Marie, AFDC allié. Mouyaya Katembwe Patrick, Palou et allié. Ndombasi Banikina Ados, ADO. DO. Kinshasa 4. 18 sièges sont élus. Lemba, Léon Junior, ACO. Chilumbu, Kantola Paul, UDPS Tshisekedi. Motanga Lema Léonard, PPPD.
Bianosuka Wata Jonathan, AAB. Kabasele Panu Alidor, AA. Mouza Kayembe Clement, ACC. Kimbuta Yango André, PPRD. Kimbuta Lengi. Chisumpa Chakatumba Placide, AAA. Mounkie Mbali Ibadidier, MLC. Lukiana Mufwankolo de Lukukuta, Marie, ADU. Ditu Monizi Blaise, DO. Mbakata Poutou Freddy, Palou et Allié. Lubala Ntebura, DP Deogracias, AFDC et Allié. Moussema Kassongo, Mala Désiré, AAD. Mbaki Mansanga Bernard, ABCE. Makengo Ngombe Matoka Charles, AMK. Mboma Pianda Ngie Firmin Dupont, AAAC. Mambemba Mukelenge Florent, AABC.